O pa kedo no ta. Pirthe ta lo ho, sekring o. Pirthe ta dolo so he, kopilo klem pulo ho. Ai, ai te ma lo ho, pirthe ta sekring rang ma, nok lo dam ta sekring ma, po ma lo siksak ong lo ho. Girlfriend ta kali, son te ne arni kangthin pensi dupo phone chingki plak plak si kangtung lo ho. Non ne girlfriend ta cholongde ma, po ma lo ho, sarming mang lo. Komat lo ne phone angkor ta ho, wrong number ma pin ma ho. Hello, komat lo ne ho? Oh, hello, la Mekpong kali ma? Kalang lo ti ho, Mekpong lo ho. Komat lo te nang ke ho? Ba, nephan chini ma ho, pan si nong vele tum dongka jolo si tong he, ne ho, clear dap he. Diphu asor he ho, chini ma nephan? Oh, clear dap nang bo, Diphu asor bo. Ne chini dalo nang si, miss call pi hoi tile, mo benta komat lo ma pulo ho. Kosonlo, khobor mesen nang bo ho? Mesen te Mekpong ho, nang ke pi khobor lo na lom ke, phone angkor ke la miss call theklong pop ta si sopik bahare ke thek. Ai, clear dap. Ne ta kam do tan ke clear dap. Non lom kheti akam si, adap ante hidi damjui ti clear dap. Amatsi phone angkor pore delo jo nang oi ri de. Wait, Mekpong, gotong nang vera pasi mutur nang ke ho. Thalang de bidi nijir po bang ma chingki thuna ho. Wei, korong bang, nang hang patang nang thaning ke. Acha nang hang veri phe, dam o ni room o e. Komat pela chingki le ke ho. Baby, hu pa hai ko nang tadi. Ai tiko, wrong number le, wrong number le ke. Pani sere tum dongka program lo dun rape ta korjang pan chini bo na. Hala solo clear dap he, lale nang le number ke hangdun he. Ha, Diphu asor he ko. Diphu asor ko, nang la chini bonte nang si kardun bo, nang kangteng jing thelo he. Ai ke Mekpong he kere, soko nang inut bang di, ne si chordun, ne si kachingkidun bang ta angko nephan bang pachingki thide bo ko nang cherai rong pute pulo ho. Ne si chordun, ne si number ke hangdun pute pulo ho. Ne non kachingki aphan si vang nang lo, ne long phone avede si, lasi number nang aphan si pinang lo bonte. Monit kere soko nang di nang inut bang he. Ai korong bang ta matha rati mati, nang le enda si velo, ne le enda si velo, hem si do rape ji bonte, nang ne pisar sepo bonte, kopilo matha rati ke en rape ne. Kang uda khai ko monit ke le en rape nang thua muang wi tandi lam ne ta, nang ing nor son jeng ta ri puchini bo he, nang sa i na ye. Bai korong bang ta po anang ning chepatheng ne mati, chingki no mati, nang han chingki ri pi mati ko ba ko ne ta ne chepatar chot bo, monit ko na ta hok hok tin lap ti monit ta. Ai korong ta nang ing no ke respect pachatha lang de he, chini bo, ne si akleng lang hu, pa no kam li mo ke, nang kaching prat pa na he, aveda na. Bai ko sumin ta diyo, arso ne pen ning chepathi ta pik mun ta bo, prek prek dak lo nang pi ong prek ong ta yo, ning chelar phone lo bonon ke. Chelar te ente, kai ke song pudu gang pumante. Non ma Diphu asor phone ko do, kali pute nang kaching avelo nang ke. Chokor ma ke, pikam mane chikor bake, nang chikor te, nang theklo bonte, ha chikor plem mo chingki mada. Diphu asor chingki tha nang ta phu sana mo ke he. Kopi asor ne phu bake ang thanai. Non malam ke la, chu dongka long program alam pon nang chin dalang bo he. Kopi palo ma ke ante. Pi palo ma ke mo nang ta Diphu asor chetong tha mo ke nang sundam tak di ma lale. Kopi la, Diphu asor ne phiri ma. Non ma ta ne tum lok po, sok sak i di he. Nang nang lam era pucholo, mo ke, ya be nang kachingkar dep nang ke krep phit po he. Achi po keng tang chitin ke mo sak it po thu. Mo ke phu bana he. Nang rai de ko de ne ke. Aja no ne ke chingki long cholo bo, ke bai mo chetong long cholo bo, pila, he. Ai ke Mekpong, kopilo nang aphi ning ke, isi asor ke nephan ke nang chingpik pilo chini bo, nijir postum saidelo isi asor ke nang pilo matha ke, he. To ti, chetong nam tha ti nang ta phu sana he, chini bo nang rai de ko de, chetong chetong mo mo ke nang ke nang nong kang robri ma lale. Aja no dialogue no ha, number pino ne chingki dam po, phone pino tha, e. Phone ta nang karpet hai ne dike chingki dor de po mat. E, kita pachong ha nang veleng nek mun ke nang ke ho. O, jokreng tum bo yo, e, ne ti. Ne pu do ta lo yo, teman chophang lo. Amo pen nang ke phone chingki lok bo hadak nang theklong teng ke ho, nangphan pi de ne ke ne ong tum phan he. Konat lo ma ne phone chingki nang theklong ke chingki ke pin ta he de. Ai clear dap nang theklong si pulo ti ne dum ta ho. Ma pelo chingki ke ho, konat asor lo ho. Chore ha pi hoi, bes asor he lo. O, ko pusi nang, bes asor ma ning chidok dun hai lo. East pen West non ke chelang sele ulo chini bo. Mo ke nang ta phu sana, ke bai mo dun long dana, he nang pen choi he. Pi pala chelang sele ke, bes asor ke Karbi li ma ante ha. Karbi, Karbi lo, aru than tum alam ho. East pen West pi posi chelang sele ma. Chu hadak dongkar program long. Program nang der polo last bosi netum aphan nang ipu. Bes asor last netum aphan ta non ladak. Non 50 years chok homa ke nang padun chit ma areng sopi chini bo he. Kok tan por ke sap ke sap ti sala. Bai jokreng lapu-an re alam le pichoi pong tum chibhong po ke. Lahai Karbi hinchan chong sere nang po ho bang khai bale chibhong tali ang tu. Lai methang Karbi hinchan chibhong re. Therak le mang tum ha. Ente pikam than pu nang po ke lang pung ni mati. He. Aja no netum ta di batla chulong ni kali pute siksak dak po mon phi. Achu tum lok pe ekdom kartep kartep po charting siran ji he. Is, lahai mo alam jadi tung te ho ke damon ke. Thalang, jongsi verso ma chingki lo pote, nang ta reng keso ke li chop po chini bo. Ning hang lo nang pilo nang pu jin bang ke ha. Nang ma thun dam de lang masa lang tok lu di de chini bo dam ra. Opaya kano arnam aso. Woi, ko buklu kano.